Yah, tabi ninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai ka merindang kita, ka becherita kita ngena cherita ke udah bisi disedia ka aku ba channel tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu, aku sigi enda bula ke semaya, enda bula ke janji. Aku tetap deka merindang kita, deka becherita ke kita ngena cherita ke udah disedia ka aku ba channel aku tu. Nyadi ke pagi tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita nyelang ba tusun ke enam. Nyu enda berasai nya udah masuk ke seminggu cherita aki kita nyelang tu suba. Nyadi tusun kelima cherita tu deleka ka aku nangka bala sida ke ba rumah alo nya udah dalah ke munsuh alah sida tu ditu. Ka tinggal empat iko. Orang ke ba rumah alo tu. Nyadi ke bendar iya, sida tu ukai nya ke digiga munsuh ke ngalah ke menua tu suba deh. Sida iya enti nitih ke endang sigi ka ngiga orang ke selalu ngachau sida iya. Tang sida tu kenu ku cherita enda milih asal iya rumah munsuh alah ka aja ni ke enggau betemu. Ngambi ke sida jera. Iya deh ko ah. Nyadi betul amat tuai rumah alo lanting. Kudik enggau singka nyau ngabas panjuk maya nya. Enti sida empat nya bisi dia, sida empat nya tembu melebuh orang. Nadai orang ka ngalau tang bai nasib sida empat tu agi ka idup, sida empat iya nadai dia lalu sida iya meda pulai ke rumah meda sida serumah nyu udah mati magang. Pala pan nyu nadai agi, keresa sida pan nadai ambih debai orang. Nya kenu ko cherita dua iko nya ke begumpul ke sida empat nya ke begumpul ke bangkai sida serumah ke mati. Enda lah tumbak ke siko-siko utai ke baka nya kenu ko laban nya mayuh sida serumah nya. Nyadi enggai enda pegulai ke aja nadai nyentuh lah tang enggai manah sida empat enda ka muai bangkai nya kai taja pa nya udah mati udah nadai pala. Tang sida empat tu sigi enda ngulit. Kenu ko cherita. Nyadi meda utai ke baka nya nyadi sida empat tu nadai nemu runding bukai laban enda nemu kini ke tunga ka ngerari kediri. Tak diau aja meh ba menua nya pia deh ko nganti antu bisi nulung bisi meda. Tau ka kitai tu idup. Sampai ke nyau tuai. Tang enti nadai antu nulung nadai meda kitai. Mati ke kitai tu tapat ke munsuh baru. Ngaku diri berumah baru. Angka enda. Pia deh ko sida empat nya neh. Mula suba bisi runding akan rari sida empat tu. Angka nyu ingat ke utai ke nyadi maya sida ke begulai enggau bini anak sida ke diau dia. Nyu mayuh kenangan dia utai ke dikenang ba rumah nya. Sida empat iya bela mutus ke ati enggai nyau ari enggai rari ari rumah nya. Nyerah aja ngagai nasib meh. Pia deh ko diau ditu meh kitai. Pia deh ko runding sida empat. Nyadi sida empat iya amat nyerah ngagai nasib. Enggai nama tu enggai mindah ari rumah nya. Nyadi sida diau endang baka selama kenu ku cherita. Sida iya nyau jenuh. Sida tu sigi nadai enggau orang kebut kin kitu. Endang bejalai ke pengawa kena ngidup diri. Tang sida empat tu nyu nyadi nyadi bujang magang tu. Bujang telajak nadai bini magang sida empat. Ti ku bisi orang udah udah mih mati. Enti sida bebubu sama bela bubu nama pengawa sida empat tu begulai. Nadai orang enggau begulai sida tu. Tak empat iko nya aja. Kenu ko cherita ke diau ba rumah nya. Nyadi taja pia alo nya meh orang ke nemu agi berunding ke pengawa ke patut dikereja sida iya laban alo tu sigi tuai rumah. Tuai rumah sida nya suba tang diatu nadai dikira nyadi tuai agi ka empat iko ja nama te guna tuai nyu baka kitai ke begiga nya ne pia iya. Tang ne aum sida iya endang siko tu mutus ka. Pia deh ko orang kelia mereti amat kenu ku cherita. Endang siga amat nitih ke jaku orang ke patut dititih. Nya leka kitai dulu sida tu ke nyau diau jenuh ditu empat iko. Diatu kitai nyau ngenang nyelang ke ka ngiga orang ke napa iya dulu suba kenu ku cherita. Nyu kepuas iya begiga orang ke napa iya nya. Endur nya udah datai dia iya. Endang sigi dipeda endang kampung nya kenu ko. Tang orang ke nama Guma lalu nadai temu. Nyadi nyu lama meh bepusin ba kampung nya. Bepusin bepusin agi meh nya terengkah dia. Laban iya sigi enda jauh sigi betul amat endur nya. Tang utai nya tau nadai temu. Nyadi nyau malam hari kenu ku cherita nyu uma sia meh iya menda nemu daya agi. Mati idup tentang tungkup ditu meh aku mati. Ditu orang kena ngaga nempa aku suba. Orang ke meri ku tegal kering. Orang ke ngasuh nama aku angkat. Ditu meh aku. Enti iya enggai meda enggai nulung aku agi kapa nak mati ditu. Enti bisi antu jelu ka makai aku wak ngemakai aku ditu ka. Pia deh ko runding nyelang nya tadi pulai ke rumah nadai metu guna nyu ngemalu diri empu. Pia deh ko runding iya, iya parlu ngaga selap nul iya. Gali kenu ko. Enda belangkau tudah iya. Nadai begaga langkau dia. Engka nyudah kelalu merinsa bejalai meh nya ngetat ke pemedih meh nya. Ari nya iya tu tadi enda ngaga langkau kenu ko. Iya semina agi ambi ke daun ke selap iya tadi iya lalu dia mengali kediri nya. Peda kita rengka. Nyelang tu suba. Tang nempaya kediri amat. Ulah nadai pengarap agi deh. Kira nadai pengarap ka pulai pulai baka ngelama tu meh. Nya meh kebuah tang ngali kediri ngaring kediri dia. Kenu ku cherita. Nyadi malam nya iya lalu tinduk. Maya iya ke tinduk dia mih iya tadi lalu ukai mimpi tu. Tak ngasai ke utai nya. Tak bisi orang datai. Iya nya nyunda dapat kenu ko cherita. Bisi orang datai ngagai iya ke tinduk dia. Iya enda ukai mimpi tang iya ulih meda orang nya tang iya lemi tulang enda ulih bejako enggau orang nya. Nyadi orang nya kenu cherita lalu ngangkat iya. Nyu baka ke ka ngempas ke iya pendiau orang nya. Iya enda dapat engkebut agi. Nyelang tu tadi neh meda orang nya. Nyadi orang nya lalu ngangkat ke lalu katung orang nya ke tisi. Nyelang nya tadi tok ngempang jalai. Pia deh ko orang nya besai orang nya meda iya. Ka gali anang ba tengah jalai kena indik. Pia deh ko orang nya tadi deh katung orang ke tisi iya nasib ke orang nya enda ngempas ke iya deh kah orang ke tisi aja angka pedih ati meda iya ngempang jalai. Nyadi kenu ku cherita nadai jaku bukai orang nya deh. Nyadi nyelang tu nyu enda dapat eh. Kenu ku cherita lemi tulang nama enda iya bangat baka nya ke tinduk tadi deh. Tang sekali orang nya ke datai dia nya iya ke nyelemi tulang enda dapat maya orang nya ngangkat ke iya, iya pun enda ulih ngesai kediri. Enti iya ulih ngesai kediri ngesai dikesai ke iya nya. Iya takut baka ka makai dulu nya ngatung tang nasib meh enda makai iya. Lalu engkah ke tisi aja. Nya. Nyadi maya nya nadai bejaku nama-nama udah orang nya madah ke ngempang jalai aja orang nya perlu nyau kenu ku cherita. Nyadi nyau orang nya tadi iya te agi garing-garing meh tisi ke dengkah ke orang nya orang tuai nya tadi kenu ko. Nyadi nyau tawas hari nya baru iya ngeliat iya ngeliat sepi iya nyau nyamai baru isi iya. Iya pe nyamai isi mupuk begiga ke utai ke tau nempa baka sida buah banyang baka sida buah lemak macam buah senggang buah panyun macam utai ke bisi ba kampung ba rak kali meh utai ke tau nempa ba kampung endang sigi. Dempa iya, kai pia lalu begiga ka enti bekebuk-kebuk ke teluk giga ke ikan gerama angkat ke batu dempa iya ga. Nyadi udah iya kenyang meh perut ku jako laban iya ke begiga ke utai amat sampai utai nya chukup empa iya sehari nya meh kenu ko baru iya utai kelia ke nyamai begiga ke utai dempa sebelah tanah. Pulai kia baru. Nyadi iya ke pulai kia tadi deh. Ukai nya endur iya ngidup api. Iya ngidup api nunu utai nya makai utai nya sigi semak tebing ai laban udah iya makai ngirup ai semua dia udah nya iya melemai hari iya pulai ngagai nalan iya ke gaga iya tadi endur iya tinduk nya. Kenu ko cherita. Tinduk ditu baru. Enti antu nyenggai meda manah agi nempa iya pia deka iya awak ke makai aku sekali. Mulai kediri udah enda nemu kini tunga udah jauh amat tu tepejuh. Pia deh ko iya. Ukai nya mit kampung tu. Besai kampung Sebangki nya kenu ko. Enda temu kini nul iya. Semina iya ingat ke jalai kiya suba tang diatu nyu datai dia utai nya nyu lain peda iya bepusin sebelah nya aja. Amat ngumba kediri ga guma tu suba tenda temu. Nyo tinduk iya malam nya dia baka malam ke. Terubah iya ka. Iya mega je jenak tinduk kenu ko datai baru ga orang tuai nya tadi. Aah pia deh ku orang tuai nya. Ka amat iya tu ngempang jalai nama ti pinta iya tu. Pia deh ko nama ti gaga iya tu ditu. Pia deh ko orang tuai nya tadi. Ambi orang tuai nya iya engkah orang tuai nya ke tisi baru ke. Udah nya orang tuai nya lalu nadai peda iya bejalai baru. Nyadi kenu cherita enda orang tuai tu ka munuh aku. Tak dipindah ke iya aja ga. Lapa iya enggai makai aku deh. Pia deh ko. Nyelang nya tadi nyudah dua kali. Iya ke betemu enggau apai tuai nya. Tang maya apai tuai nya ngangkat iya, iya enda enda nemu di nama tu enda enda ulih engkebut iya maya nya ke ngangkat iya. Ngelebus ari apai tuai nya bisi baru iya engkebut enda baka malam keterubah. Nyadi kenu ku cherita legi meh pia deh ku nyelang ngering ke bulu diri. Kali dia baru. Iya deh ko iya. Iya perlu nikal ke baru. Nya. Enda jera iya tu deh amat ka munuh diri nyelang tu. Kenu ko cherita. Nikal iya kiya baru tadi. Iya menda lama deh baru ka lelap leka mata amat ngumba enda enggai maya iya kena lelap orang nya enda datai. Dini enda medih iya amat. Iya baru ka lelap orang nya datai ari baruh tadi. Mula datai ari atas, pulai orang nya ari baruh. Tu malam siti nya kadang enti nikal kiak baru tentu meh bisi pansa orang nya baru engka nya pulai mansang. Dia meh orang nya tadi kenu ku cherita lalu meda iya. Hah! Nama gaga deh ditu nyelang. Berapa kali aku udah mindah enda ngasuh deh ngempang jalai ditu. Nama utai bangat ke deka deh. Pia deh ko. Orang nya tadi puh iya tekenyit ninga orang nya tadi tang nemu nama iya deh. Nama kebuah malam keterubah tau enda nyebut nama iya. Nyadi iya nya tadi ka bejaku enda dapat nyau lemi tulang ga iya maya petuai nya ke dia. Meda baka nya kenu ku cherita apai tuai nya lalu ngatung iya. Terbaik apai tuai nya bejalai. Iya nemu tang iya enda ulih bejaku. Debai apai tuai nya bejalai, kenu ku cherita. Nyadi apai tuai nya ke ngemai iya bejalai dia meh apai tuai nya tadi. Tak enda jauh ari nya nya baru iya bisi tepeda ke langkau apai tuai nya. Jai pendiau langkau re nya. Enti hari ujan sigi tuduh nya dipeda iya. Pengenyai iya. Iya enda ulih bejako dipeda. Iya meda apai tuai nya deh. Apai tuai nya bejakau bejako baka ke ngelama tu kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya kenu ko dia meh apai tuai nya tadi lalu ngambi iya meda apai tuai nya tak ngerawang lubang tanah. Uhh nyadi lubang tanah ke dikerawang iya nya depeda. Sigi da peda nyelang tau amat amat. Nyadi tak dua iti tanah ke betumpuk da peda ai dia. Nyadi siti tanah nya asai ka ngala asai ke enda iya. Tanah nya ke besai belungguk pa da peda iya. Sigi endur orang napa iya suba sigi dia keterubah iya kenu ko. Nyadi sekali tu siti da. Lungguk tanah ke da peda iya ngimbai nya ke. Da Kerawang apai tuai orang nya. Kenu ku cherita. Iya merening nya iya enda dapat angkat enda dapat nama apai tuai nya ke ngerawang nya. Nyadi udah tembu utai nya da Kerawang iya meda utai ke dalam. Utai ke dikerawang apai tuai lubang dalam lubang tanah ke dikerawang apai tuai nya tadi tak inu naning magang magang apu. Apai tuai nya kira lubang nya udah chukup dalam kenu ku cherita dia apai tuai nya lalu nyegul ka ngagai inu naning kin apu. Mati meh aku tu diperinsa apai tuai tu beketu deh. Sangka teka ngidup teka nulung meda nemu nama kitai. Pia deh ko. Ati nyelang nya din. Nyadi iya tu nemu tang iya enda ulih enda ulih bejako enda ulih mantah deh utai ke dikereja petuai nya. Baka ke meda aja nyerah aja deh nama utai ke dikereja petuai nya. Enti nitih ke ati ka rari meh laban dalam lubang ke dikerawang petuai tang indu naning mega mega nemu kitai indu naning ukai indu gamang ah. Ke kekuning pendiau indu utai nya besai ah ukai baka indu manyi ah besai agi. Nyadi apai tuai nya lalu nyegul ke kin kenu ko. Udah apai tuai nya nyegul ke dalam nyin iya nadai daya dia meh apai tuai nya te lalu nutup lubang nya uhh. Pia deh ku iya mati meh ku tu tetumbak ku tu idup idup pia deh ku iya amat. Hah. Ka ngelaban ka engkebut enda dapat. Iya ke ditumbak ka petuai nya dalam serangan indu naning. Nya peda kita. Nyadi ke sepiak nya sigi dipeda iya nya tanah tumbuh endur orang napa iya suba. Tak sekali tu iya tak sekul ku orang ke lubang indu naning kepuas ke ngempang jalai. Apai tuai nya ke nurun niki mansa nya. Nyadi leka kitai dulu nyelang tu disimpan ra dalam serangan lubang inu naning. Diatu kitai nyu ngenang bala sida nyangun ke tinggal da menua din kenu ko uhh. Nyadi sida nyangun tu nganti penatai nyelang nya udah chukup lama. Nadai ga nyelang nya pulai. Kadam idup nyelang nya pia deh ko. Tak nadai berita. Nyau lama amat nyelang tu udah bejalai. Enti iya idup enda patut iya enda pulai. Pia deh ko runding nyangun nya. Nyadi tusah amat kitai tu ditinggal ke orang ke disayau ke kitai. Pia deh ko. Nyangun nya berunding. Nyadi sida iya taja pan udah meda nyangun nya deh nyau baka ka mati suba. Enti udah regas baru dikira sida sigi kering laban iya sigi orang kering nyelang nya. Nyangun nya tadi ngemai iya pulai nyangun nemu utai nya bisi utai ke salah kereja utai ke salah gaga utai ke enda tau deh angka nya bisi pantang udah delaban. Nyadi nya kebuah nyangun tu tadi. Iya ka ngiga utai ke kena mulai kediri. Enda ke nyangun tu bangat ngerara iya. Tang sida serumah dia sayau ngenang tudah nyelang nya ke nadai pulai ngelama nya. Enti ne pia bisi ga orang ke ngiring sida begulai enggau nyangun nya pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita sida tu sigi nadai nentu mindah sekumbang nyelang nya ke udah. Nyau ari endur nya. Tang taja sida enda mindah diatu munsuh ingat kita iya ke ngalahka rumah sida alo. Enti kita ingat munsuh iya ke udah ngalahka rumah sida alo, sida alo tu tinggal empat iko orang nya nyau baka jani enti sekali udah makai tai iya ka makai tai belama. Laban sida iya ngasai kediri udah mujul ari nya sida nyuka baru ngiga. Kenu ko cherita. Tang sida tu bekenya ga enda ngiga tunga ngagai menua sida alo nya ka pindah ke bukai ga ngiga laban kebuah ka pindah ke bukai ka ngiga asai kin kitu. Laban rita udah temu reba menua tu nadai orang ngelaban sida udah alah deh. Diatu sida ka nguji ngiga ke bukai. Kenu ku cherita. Nyadi sida iya alu berengkah begiga ke munsuh menua bukai. Tang betul amat utai ke tuju sida sekali tu iya nya endang sigi menua sida nyangun kin nya. Kenu ku cherita. Nyadi gaga amat sida iya tepeda ke rumah bisi ga rumah da bansa sida nya chukup tu pia deh ko ulih laban kitai. Pia deh ko bala sida nya tadi. Nyadi kitai. Laban tu menua ke baru kitai enda ka enda nemu orang menua tu kitai enda tau enda bejimat ga. Pia deh ko sida tu tadi deh laban sida iya udah kala mujur deh nyadi sekali tu rumah baru sida iya ka bejimat nya kenu ko cherita. Nyadi sekali tu orang ke mansang kiya tadi. Iya nya betuai ke tuai rumah maling kenu ko nyu ukai bala sida. Nyadi sida ke betuai ke tuai rumah maling tu sida tu udah kala begulai enggau bala tu rumah bandan sida tu suba. Kala begulai enggau sida kiung. Kala ga sida tu nemu rita tuai rumah utom ke udah mujur bala sida rumah ijau bela kala udah mujur tang rumah bandan tu kala udah dalah ke orang tu suba udah dalah ke sida nyelang maya sida nyelang ke empai sakit suba deh. Nyadi kenu ko cherita sida nyelang tu ke bulih pemedih nya meh laban ngelaban orang ke nemu petua sida iya suba iya nya Dajar Tuai Rumah Melitak uhh Dajar Manang Melitak suba. Nyadi sekali tu sida tu pan betuai ke Tuai Rumah Maling orang tu pan bela sebaka bekaban enggau orang Melitak enggau Rumah Ijau bala sida Manang Melitak. Nyadi babeh ulih magang orang tu. Pama ninga rita kia udah kala laban udah alah reti nadai kering orang menua nya. Pia deh ko. Ari nya sida tu tadi kenu ku cherita lalu berani nguji nyadi maya nyelang ke kena laban utai nya suba ukai orang ngalah ke rumah sida iya nyelang enggau nyangun kediri aja ka ngalah ke rumah ke pandak suba rumah ke sepuluh pintu tang lima pintu aja ulih nyadi sida nya udah nemu petua nyadi sekali tu. Sida tu laban kala mega ninga utai ke sebut manang melitak nya orang ke rumah Maling tu. Nyadi sida iya endang sigi chukup bebaik utai baka nya taja penda mayuh ngemai mimit kenu ko angka tekena utai ke bansa nya. Nyadi anang muai peluang ngambi ke nyamai agi ngelaban pia ko iya sida iya. Nyadi kenu ku cherita bala sida tu tadi lalu bejalai nuju ngagai rumah sida. Nyangun kin. Nyadi diatu ukai rumah nyelang nya dia. Laban nyelang tu nyudah begiga ke kena beperubat meh nya reti iya. Nyadi diau dia nyangun meh nyadi ketuai nganti nyelang laban ke udah dipadu ke iya udah dasuh iya suba. Nya sida datai ba rumah sida nyelang nya enda sida nemu nya ke rumah sapa rumah sapa munsuh meh nya kenu ko. Dia meh sida teteri gaga amat meda rumah nya umbas iya enda entu panjai ulih tanggup pia deh ko. Nyadi sida iya kenu ku cherita malam sida iya endang baka selama nganti maya ke chukup endur sida ka ngalahka orang ba rumah nya. Aa nama endang baka selama chukup meh maya tu. Pia deh ko sida iya. Dia meh sida lalu mupuk ka ka ngalah deh ka ngalah ke rumah orang nya. Tang maya nya betul amat nyangun tu angka bisi enda nyamai ati. Iya lalu angkat ke tanyu. Nyadi sida nya kenu ku cerita ka ngalah ke rumah endang baka kayau besai endang ka ditunu sida dulu rumah nya baru sida iya ngipa orang ke rari. Ari rumah nya pia deh ko. Tang enda mukai-mukai laban nyangun ke bisi angkat malam nya peda tau orang ngemai sempun kenu ko cherita. Nyadi orang ke ngemai sempun nya tadi nyangun kelalu manjung. Uhh manjung nyangun kenu cherita empai datai de rumah sida nya. Nyangun tu udah dulu meda sida iya madah ke munsuh dia meh sida ke ba rumah nya. Besedia magang-magang kenu ko. Nyo nama deh sida ke ngemai sempun nya tadi lalu belanda kia tikau sida sempun enda datai ba rumah laban bisi kuta rumah nya. Neh kuta enda ke nempa api. Nyadi sida enda mujur lalu bepantap enda mujur ka nunu rumah empai niki ke rumah orang ke ari rumah udah nurun ke tanah belaban sida. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Laban nyangun tu umbas iya, kitai bela nemu iya anang sigi danjuang orang meh iya nya suba deh kesapit nyelang nya. Nyadi nyelang nadai sigi iya. Nyadi iya meh alu mansang ke mua kenu ku cherita. Nyadi bala munsuh ke ngelaban nyangun nya dia tadi. Amat tak makin lama makin mimit sida makin lama makin mimit alu empai ulih masuk ngagai mua kuta depa laban belaban enggau nyangun nya. Ba mua kuta dia. Nadai siku sida ke ulih masuk dia. Ukai nyangun aja, sida serumah bela dia memagang nya pedih amat orang ka belaba ka masuk deh. Nyadi kenu ku cherita makin lama makin mimit, makin lama makin mimit sida iya. Nyo nyu ke puas puas kenu ku cherita. Nyadi ketuai sida iya, ketuai munsuh nya. Tuai tuai rumah maling nya kenu ketuai munsuh nya. Dia meh ketuai munsuh nya lalu bisi kena belaban enggau sida nyangun dia. Tang iya empai mati kenu ku cherita. Nyadi meda ketuai sida nya udah kena nya meh orang ke dikarap ke bala sida iya. Dia meh munsuh bukai nya tadi iya ke. Agi idup, iya ke dapat rari nguji ka ngerari kediri tang menyangun laban ke amat tegal ga nyangun tu. Orang ke rari nya lalu degagai iya kenu ko de ulih iya magang sida ke rari tu. Tang nyangun asai ke kena menyangun tu bisi kena laban orang kenu ko lalu kena betih nyangun lalu enda dapat angkat. Orang nya mati angka nya betikau sangkuh enggau enggau nyangun kenu ko. Nyadi nyangun bisi kena betih nemu nya sangkuh nemu nya nama kena orang nyadi orang nya betikau ke nyangun lalu kena abi lalu rebah. Nyadi nyangun enda dapat angkat ngena betih. Nyadi munsuh ke ba mua ka mansang ngagai mua kuta udah ambih nadai agi. Nyadi sida ke bukai nya lalu nitih ke nyangun sekali sida meda nyangun deh rebah dia. Apu. Mati meh nyangun deh. Pia deh ku sida iya. Nyadi kumbai sida iya mati tedangkat ke sida iya kenu cherita peda nyangun agi idup kena betih aja. Nyadi katung sida nyangun bai pulai nyadi munsuh ketiga iko ke ngerari kediri nya tadi. Udah rebah laban nyangun tiga iko nya Anton kenu ko Sugin enggau Mendai tadi udah rebah. Nyadi tuai rumah maling nya ke agi langai-langai au nya ke sida iya meda siko nya empai ditemu sida iya laban nya langai-langai kena laban nyangun tadi deh. Nyadi bangkai tiga iko nya tadi. Lalu tetak sida iya pala lalu dibai sida pulai ke iya. Nya sida nanya ba tuai rumah maling nya. Tuai rumah maling enda nyaut sida iya madah diri minta bunuh aja tuai rumah maling. Nyadi sida keran ke nanya sapa nama dek deh sigi dibunuh dek. Tang sapa nama dek ari ni kita tu. Pia deh ko sida nya nanya. Iya enda ulih madah ke iya sida iya ari ni. Semina iya madah ke nama iya Maling aja. Nyadi udah iya nyebut nama iya Maling, nya baru sida nemu lalu mumpung pala. Nyadi kenu ku cherita, pala Maling, Antun, Sugin enggau Mendai tadi. Amat nya sida iya bukai mumpung pala Maling nya. Tang pala nya semua nya beri ngagai Nyangun magang. Laban Maling nya ke langai-langai baka nya nyenda dapat endang sigi Nyangun. Ngelaban nya tadi. Semina enda dibunuh laban Nyangun tu tadi berumban ngagai munsuh ketiga iko ke lari nya. Kenu ku cherita. Nyadi munsuh udah ambih enda ulih lari agi sida te. Iya ke mati ba tengah laman nya mayuh. Nya ke digumpul sida ke bukai tang pala sida nya empai iko nya endang sigi dempu Nyangun. Kenu ku cherita. Tang Nyangun nyu enda dapat nyu ulih sida ngatung ke rumah. Betih deh kena buah betih Nyangun tadi. Nyadi kenu ko cherita sangkuh ke kena orang numbuk nyangun nya ukai sangkuh biasa ke biasa dikena orang nya tak baka baka aping deh nya baka mata nya baka ke digaga ari dat ari aping deh nyadi tajam nya baka baka semilo nya enda nemu dini sida bulih nemu sigi sedia ku tai baka nya nemu nya. Enda sigi utai ke nya dikena sida iya. Enda enda kitai nemu laban de sebut sida ditu sangguh nya baka ke digaga re dan aping. Kitai nemu dan aping pama udah digaga di simang nya deh. Sigi nadai utai enda ulih laban nya. Kebal ke di nama ke di enda sigi ulih telih. Tang nasib laban ke angka sigi selinting rebak abi meh nya. Engka bai seput nyu ambih, nyu ke baruh ke empa nyu ba betih. Nyadi nyangun kenu cherita ngetat ke pemedih nya debai sida pulai. Nya nama deh pemerinsa sida serumah nya orang ke nganti nyelang udah ga nyu singkung baka nya. Nyadi nyelang ke dikarap nadai ga dia. Nyadi nyu merinsa amat sida serumah nya. Enti sema dudi hari bisi munsuh pegila lusa nguji ngalah sida iya kiya. Nadai agi meh utai dikarap pengambih iya meh nya. Laban nyangun nya dipeda sida iya udah balat mat abi nya. Nasib enti iya nya ke ulih gerai baka selama tang nya betul amat ngena buah betih. Enti nyangun nya tak chachat nadai penyadi meh sida iya rumah nya kenu ko laban nya orang ke dikarap kelimpah ari nyelang. Nyadi bendar sida iya merubat nyangun nya dintu sida manah ngai nyadi enda dintu manah ti nadai nya nadai orang dikarap ne ngambi nya ke gerai kenu ku cherita tang meh muruk laban. Laban utai aping nya pedih amat ka gerai kenu ko. Nyadi lama nyangun nya ngetat ke nya lalu empai gerai. Taja pan nyangun nya empai gerai tang nyangun enda mati bekau nya muruk nyu balat sebalat kenu ko cherita. Dep macham utai kena sida ngubat tang utai nya empai ulih ubat. Nyadi jam kitai ke dulu ulih ngubat kitai. Nyadi peninga au cherita nyelang ba. Tusun keenam leka ke aku ditu nyadi tusun ketujuh dinga kitai baru ni maya bisi peluang nyadi kitai ninga ni maya nyelang nya pulai ni maya betih nyangun nya ke gerai ba tusun kelapan kitai ninga tusun ketujuh engka empai gerai tang. Nyelang da pelaba ke angka udah datai ba tusun ketujuh. Nyadi arap ke kita semampai duduk beruai enti kita ka ninga penatai nyelang ke sekali tu. Bekeni gaya iya dasur ngagai lubang indu naning. Ha dia kita meda ila. Nyadi sekali tu nya aja meri besai terima kasih ngagai bala ke meruan duduk ba ruai. Tuhan merekat kitai semua nya aja ari aku terima kasih ninga.